Ya kaba VVRP a mustra un tereno na Chinchua ku usa ku lo bo por duna hendenan pèrmit pa nan tini e kultivo. Una bes ku e lei pasa, bo por sigui e di dos stapnan, ke men e organisashon. Tin basta hende na Kòrsou mes ku tin interes pa invertí den e tipo di negoshi aki i tin un rapòrt di nos Ministerio di Asuntunan Ekonómiko ku a kalkulá ku den 5 aña di tempu bo por desaroyá 9000 kupo di trabou, anto e entrada pa pais di 200 mion. Nos di PEN ta bisa, laga nos ta hopi konservativo, bisa ku e logra bo pa 10%. Anto ainda bo ta papia di 900 kupo di trabou ku 20 mion entrada pa pais. Ke men nos ta mira sigur komo un sektor ekonómiko nobo ku bo por desaroyá i e ta desaroyá hopi tipo di trabou, ke men e agrikultor, e hende di IT, e hende di laboratorio, e hende di kontròl di remedi, di inspekshon, esnan ku ta empaketá e remedi, pasobra einan tambe tin instrukshon mas presis di organisashon di salú, kon tin ku ser, esnan ku ta den kadena di eksportashon, sea via nos haf òf via nos aeropuerto, ke men ta generá eigenlijk un kadena e industria ta generá di agrikultura tambe, método moderno ku ta apliká, ke men ta p'esei ta generá tantu trabou, pasobra no ta solamente agrikultura, pero tur lokual tambe rondó di agrikultura i eksigensianan di un remedi.